Molo Amanda. Hello mntase. Mfe, khasonde lapha man. Unjani torho? Hey simfethu. Uyazameka mani mntase. Yo, akukho lula. Wena unjani? Ndiphilile man. Stixo ithini into yakhe? Uyancedisa noko? Oh. Ungandixeleli ngaloko mina. Mntasekhaya, ube right man. Inkosi asoze kulahle. Uyazi nje ba awuwedwanga wena. Enkosi mntase, kunzima yo. Oh shem. Uza nini ke yena? Kusheke 2 months. Iyo, umntana mabethunana. Uyintoni ke yena? Andikayazi. Ngifuna ibe yisurprise kodwa. No. Mntase, masiphinde sithethe man. Ndibethwa lixesha enye into ndileqa kumvuselelo. Okay mntase. Bye bye. Uhambe kakuhle va. Enkosi Amish, inkosi ikusikelele va. Undibeke ke caweni. Hayi nza kubeka uzozithatha cha wena. Oh Amanda nkosi yami. Yo, silalele powini kule weekend. Ha! Onjuju bebe kangako mfuni uthi uphuma ngapho gila ke isintwana nje. Yo mntanam. Zinyo. Uyibonile la webenxiba utight uba fit kwayo. Yes, bafethu. Jonga lokuba manazi skilling. Ndiringa nomjida wami wasekazi yabo. Uthe ifundela la we. Cama ngilavula lapha e5 qha intoni ufake sakho la cala. So kwaze lapho ngaba ke ukuba bebevile bayipowini siyalala. Cha ke undiri kuye mojo fethu la we. As long as bakukho amabele oncanca yonke into emphashasha. Uthini uline walina iweekend machimbosi? Hayi trata kumi kangako majethe. Eish. Kubi kumla we. But i-chocks ndingayizama yenzeke. I-200 ndinayo phakum. Kwala. Ekse. Jonga masithini. Masibambeni isitrejo neblack isivendado before si. Nje kubeko lomqhelo imbijana yabo. Yazi basifika simnandi nje sibamba nje iside zobusuku bonke. Akhombe uzale bekuthini futhi asolafu basifoja nasisikele mtherodi bazimnandi. Imali kangako. Yawo. Izo lezo mntanam. Ndiyathatha. Samapostole. Molweni guys. Ekse mntanam. Mabheka. Moja kanjani? Moja kanjani? Yo, andiyazi banzo responda ndithini. Uthini mfe? Yo lo mjida. Anyway, ni grand Buddhas. Grand Safe wena. Moja kanjani? Di all right man Buddhas. Kunqabelana qha. Sawuthini wanqami kuza siba ubuzela ubutywala yini? Yemadoda ndifuna unimema ecaweni man. Siza kuba sinomlaliso next month and ulutsha luyancedakala gqit kwi-services sibanazo. For example, ukhona umfana wengafumani imisebenzi. But wothandazelwa ngumfundisi waqeshwa uyi-electrician sithetha nje. Ayakwazi ncokola le poni. Yo, ume bra. Yintoni ngo guys? Stixo, masibe indlela man. Ngemama sawushuleka otherwise sibe noya kwaDops izinto zilahlile pha. Awe Buddhas. Hayi sharpin la we. Yo, labona kwazi ncokola la we. Soloko ya serious. Andiyazi ba umuntu sothela. Stixo, ndigqitha kuAmanda kanjani apha ezantsi. Akakho right ngungabikho kwakho for umxhasa kule meko akuyo. Yeah, bra. Desire process ale situation la we. Ixesha liyahamba ke. I just hope you'll make up your mind kuse early. Andiko ready for incosi la we. Njani mfe? The fact that you had sex meant ubusazi usenoba nayo umntana if kwenzeke fertilization. I mean, bra, that's the only natural way babies are made. The only way to prove awukho ready is to use a condom. Kwazona phofu azikho 100%. So the perfect way to prove awufuni mntana would be to abstain from sex. Ndiyazi Brian. Uyabona Stixo mfe, asoze ndikulahlekise mna. Amanda ngumntu alright and most of the times amajita lose the right woman while chasing amantombazana estratweni and ke bona baze kuphathela izigulo, stress or bakutyela imali. It's not my place to tell you who to love, but at least be there for the child.
awufuni umntana akhule ecinga ubumcaphukela. That energy will bring bad luck to you. Uzibhaqe izinto zingahambi kakuhle kanti lela nyala walenzayo. So please bra, zama. Mntanam, awunayo i-chokes lawe. Who's it? Eish lawe. Undimamele phofu bra. Ya ndikuvile, chasing dash yonke lana. Stixo, ndiyaleqa bra. Sophinda sibonane. Inkosi ikusikelele. Awunayo i-chokes abaku. Kanene besenukubuzile. Sho mntanam. Sakhiwe phezu kwesiseke